Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qar apokalipsisi, Qırımda bir gece devamında yağanaqlarnıñ bir aylıq norması yağdı. Yılnıñ başından berli 4000 qozu, yarımadada köy asravcılığı nasıl inkişaf ete? Çalğıcılıq dünyası, bizim daimiy rubrikamızda borazacı Raim Zakiryayev aqqında ikâye. Yarımadanı kene de qar bastı. Qar boranı ep devam ete, küçlü qar yağğanı sebebinden Qırım köpürinde areket vaqtınca qapatıldı. Tavrida trassasında çoq saatlı tıqıntılar, Keriçnen avtobus bağ üzeldi. Yol yaramay körüngeni içün Aqmescitte sabadan tıqıntılar. Bu aqta bizim levhamız. 250-den ziyade yol hızmetçileri, onlarca traktor, yük maşinaları saba erte çalışıp başladılar. Şeer soqaqlarında qar kürele, imkân olğan yerlerde qarnı yol çetlerine atalar. Lenina meydanı rayonındaki soqaqlarnıñ eki tarafında qar bayırları peyda oldı. Naqliyat qatnağan qısım ise buz botqasına çevirildi. Bizde bir qaç mesele doğurğan marşrut bar, bu köteriliş ve eniş yerler. Tamam anda esas diqqat yollanıla, onıñ içün Aqmescit sakinlerinden, aydavcılardan afu sorayım, bunı añlamağa rica etem. Kommunal hızmetleri saba altıdan çalışıp başladı. Birinci gruppanıñ yerine İrina Kalmıkovanıñ komandası yetip keldi. Olar qaldırımlarnı, yol çetlerini ve bosağalarnı qardan temizleyler. Adamlar taymasın, yıqılmasın dep bir şey yapmaq kerek. Qırım paytahtında qış boranı tünevin aqşam başladı. Kommunal hızmetçiler yolda böyle vaziyet qar şiddetli yağğanınen bağlaylar. Böyleliknen olar naqliyat qatnağan yollarnı temizlep yetiştirmeyler. Maşinalar ep taya ve yoldan çetke çıqıp keteler. Atta eñ büyük naqliyat çezilüvlerinde areket bayağı kerginleşti. Tıqıntılar bugün pek muşkül. Bugün Dinara Sultanova işine arabasında yetip barmağa qorqtı. Merkezge yetip keldi ve maşinasını anda qaldırdı. Bundan soñ üç toqtav mesafesi qadar cayav ketti. Yalta aylanma yoluna alıp barğan asfalt soqaqlarda da vaziyet aynı böyle. Aylanma yol da şimdi böyle alda. Qorqa-qorqa keldim. Azbarlarından er kes çıqıp olamadı. Şimdi aydavcılar öz arabasını tek nomerlerinden tanıy bileler. Sakinler yollarnı yürip açalar, em de maşinalarınen tegizleyler. Sakinler yollarnı yaramay temizleyler dep şikâyet eteler. Episi soqaqlar böyle alda, evler yanları, mektep meydanları, anda da yolğa iç bir şey sepmeyler. Yaramay ava bir sıra qolaysızlıqlar yarattı. Qırımnıñ episi şeer ve rayonlarında tıqıntılar peyda oldı. Qırım köpründe birinci kere areket toqtatıldı ve bu qar yağmasınen bağlı. Keriçnen avtobus bağı üzüldi. Yalta tarafından Aypetrge alıp barğan yol qapatıldı. Aypetrige şimdilik barmağa tevsiye eter edim, çeşit ağır vaziyetler olmasın, dep. Qıyın vaziyet Keriç ve Yedi Quyu rayonında peyda oldı. Çoq yağanaq İslâm Terek ve Qarasuvbazar rayonlarında yağdı. Bagereva qasabası rayonında uzun tıqıntı peyda oldı. Keçken gece on maşinanı tahliye ettik, yigirmiden ziyade adam qutarıldı. Qutarıcılar tenbiyeleyler, böyle avada eñ yahşısı evde qalıñız ya da iç olmadım şahsiy arabada yolğa çıqmañız. Naciye İsayeva, Maksim Golubev, Millet içün. Saqlamaq ve canlandırmaq. Fevralniñ 21 künü bütün dünyada Halqara ana tili künü qayd etile. Millet telekanalınıñ komandası bu künü bayram marafonını keçirmege azırlana. Teleseyircilerni nasıl sürprizler beklegeni aqqında Lenuza Burseitova tarif ete. Başlañız. Oğlanlarnen biz aytamız, Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bayram yayınımıznı başlaymız. Kamera, motor, tanış sımalar ve sesler, halqımız sevip baqqan Saba programmanıñ sevimli alıp barıcıları bayram marafonı içün ibarelerni tekrarlaylar. Ana tili künümizni böyle formatta qayd etmek altı yıl devamında telekanalnıñ eyi an'anesi olıp qaldı. Bayram olğanından ğayrı, elbet ki, bütün vatandaşlarımızğa Qırımda, Qırımdan tış yaşağan yerlerde bizim ana tilimizniñ güzelligi, işte, müimligi. Müimligi aqqında hatırlatmaqtır, bizler içün pek müimdir. Millet telekanalı öz ögünde qoyğan maqsatlardan birisi, bu, elbette ki, medeniyetimizniñ, tilimizniñ saqlanmasıdır. Bir ay qadar bizim muabbet komandamız bayram efiri üzerinde çalışa. Aktual mevzular, yetekçi tilşınaslarnen subet, yañı ve faydalı malümat. Bediy muarririyette iş qaynay, marafonğa media kontent montaj etilüvi mesüliyetli iştir. Bütün ceryannı rejissör Nilüfer İbraimova baş ete. Tele-gurmanlar içün eñ lezetli şeyler. Bizim teleseyircilerimizni bir çoq sürpriz bekley. Birinci nevbette biz studiyamıznı marafonğa yañıdan donatacamız. Meraqlı leyhalar çoq olacaq, canlı qoşuvlar ve musafirlerimiznen meraqlı subet. Tuvğan tilimizni saqlap qaluv, canlandıruv ve rağbetleştirüv teleradioşirketiniñ esas vazifelerinden biridir. Vatan sedası radiosınıñ diñleyicilerini de bayram efiri bekley. Şu künü bizde güzel yayınlar olacaq. Biz mahsus bizim ana tilimizge bağışlanğan, onıñ bugünki alına bağışlanğan. Ana tili künü 1999 sene YÜNESKO teşkilâtı tarafından tasdıqlanğan edi. Qırımda qırımtatar tilini ögrenmege istegenlerniñ sayısı ep arta. Tuvğan qırımtatar tilimizde tek bizim halqımız degil de, başqa milletlerniñ vekilleri de qonuşmağa isteyler. Eki saatlıq canlı yayınlav saat ondan on ekigece endi bu bazar künü Millet telekanalınıñ komandası sizni, teleseyircilerimiz, Tuvğan til kününe bağışlanğan bayram marafonına qoşulmağa davet ete. Cumhuriyette yılnıñ başından berli aman-aman 4000 qozu doğdı. Vitse-premyer, Qırımnıñ köy hocalıq veziri Andrey Rümşinniñ malümatına köre, bu sene Qırımnıñ ayvan asravcılıq müessiselerinde 50 biñden ziyade qoy qozulması beklenile. Bu ise 2020 seneniñ köstergiçlerine baqqanda altı biñge ziyadedir. Misal olaraq, Seyitler rayonında qoylarnıñ sayısı endi 200 başqa arttı. Fermalarnıñ birinde mühbirlerimiz bulundı. Olar tafsilâtlarnen paylaşmağa azırlar. Qozular doğğanınen olarnı tarladan ketiremiz ve sıqlaştırıp yerleştiremiz. Qoy asravcısı Ruslan Absalamov içün yañı doğğan qozularnı qabul etmek alışıqlı iştir. Fermacı tarif ete ki, qozu dünyağa kelgeninen oña mahsus birka taqalar. Bu, onıñ kimligini coymamaq içün. Bir afta qadar qozular ayrı baqıla, bundan soñ olar analarınen beraber sürüge qoşula. Seyitler rayonındaki fermada tsigay qoylarını asraylar. Mında ayvanlar içün kerekli şarait yaratılğan, kerekli ava arareti, ayrı yerler ve yem. Anda piçen, kombikorm taşlaymız ve olar mına böyle olğan vaqıt üç künden soñ olarnı çıqarmaq mümkün. Ava yahşı olsa, sürü çölde otlay, qışta ise qoylarğa mahsus piçen azırlana. Bir keben, 200 kiloğa yaqın. Viktor Pavlivniñ hocalığında 3000 ayvan bar. Siz körgeniñiz kibi, qoylar pek yahşı. Biz qart ayvanlarnı satmağa, olarnıñ yerine yaş qoylarnı qaldırmağa tırışamız. Bıltır 700 baş ayvannı yaş iş adamlarına sattıq. Olar qoylarımıznı devlet grant paralarına satın aldılar. Qırımda yılnıñ başında 4000 qadar qozu dünyağa keldi, yañı qozular endi Qırımnıñ doquz rayonında peyda oldı. Umumen cumhuriyetimizde 102-ge yaqın müessise qayd etildi. Bu, şahsiy iş adamları, köy ferma hocalıqları ve teşkilâtları, olar çıqışlarda bulunalar. Qoylarnıñ sayısı 170 yarım biñge yaqın. Keçken sene qoy sayısını arttırmaqta devlet yardımı qol tuttı. Bu fermacılar içün 37 million rubleden ziyade. Bu sebepten köy hocalığınen oğraşqanlar muvafaqiyetli şekilde çalışa bileler. Ayşe Şulakova, Sevilya Memetova, Alim Seydaliyev, Millet içün Seyitler rayonı. Aqmescit rayonınıñ Trudovoye köy yerleşmesiniñ eki ekimine Zemskiy doktor programması çerçivesinde topraq damartalarğa sertifikatlarnı berdiler. Bahtlı topraq saiplerinden biri feldşer Lidiya Balayeva. Yarım yıl evelsi o, ömür arqadaşı ve balalarınen beraber Sankt-Peterburgdan Trudovoye köyüne köçip keldiler. Men, elbet, pek quvanam, bizim qorantamız endi mında ev qura bile. Bizim er kişilerimiz episi qurucılar. Men er şey yahşı olur degen ümüttem. Zemskiy doktor tibbiycilerge içtimaiy qol tutuv programmalarından biri. Biz er bir tibbiy hadimge ve ekimge teşekkürlerimizni bildiremiz, olar öz sağlığını ayamay, adamlarnıñ canlarını qurtaralar, olarğa temenna. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde zenaattan evel alınğan tasil çerçivesinde proyekt işleriniñ qorçalanuvı keçti. Aqmescit ve Aqmescit rayonı profil sınıflarınıñ talebeleri müendislik saasında ilmiy işlerini taqdim ettiler. Bu aqta Lenuza Bürseitovanıñ levhası. Qırım müendislik-pedagogika universiteti bazasında keçken seneniñ sentâbr ayından berli müendislik ve ruhiyatçı ocalar sınıfları açıldı. Üyken sınıflarda oquğanlar yarım yıl devamında ocalarnen iş tuttılar ve bugün ilk proyektlerini taqdim eteler. İnformatsion ya da kiber havfsızlıq birinci olaraq öz işini onıncı sınıf talebesi Olga Artamonova taqdim ete. Mevzunı özü seçti, işini ocalarnen beraber alıp bardı. Tap sekizinci sınıfta oquğan vaqıt zenaatını müendisliknen bağlamağa qarar alğan edi. Universitette keçirilgen profil dersler ise maqsatqa irişmek içün daa bir yol. Er afta bizde birer ders keçti. Bizge müendislik zenaatı boyunca malümat berdiler. Universitette studentler oquğan çeşit kabinetlerni kösterdiler. Biz studentler yaşayışına daldıq. Mektep ve universitet arasında böyle işbirlik Qırım müendislik-pedagogika universiteti içün birinci leyhadır. O, Tasil vezirliginen beraberlikte amelge keçirile. Bu işte Aqmescit ve Aqmescit rayonınıñ beş mektebi iştirak ete. Был первый этап. Birinci mektep basamağı oldı. Er kim öz sınıfında maruzalarnı taqdim etti. Olardan eñ yahşıları seçildi ve eñ küçlü beşinci maruza konkursnıñ finalına çıqtı. Balalarnıñ işlerine universitet ocaları qıymet kesecekler. Для нас это очень важно. Во-первых, это, конечно, Biz içün bu pek müim. Birinciden, proforientatsiya. Ekinciden, balalarğa müendis fikir etüvni ögretmek. Men bilgenime köre, balalar pek memnünler. Profil sınıflarınıñ mezunları er biri şahsiy proyektini taqdim etecekler. Aliy oquv yurtınıñ vazifesi, üyken sınıflarnıñ talebelerine kelecek zenaatını seçmege yardım etmek. Lenuza Borseitova ve Vitaliy Golubev Millet içün. Afganistan cenkiniñ qaramanı Aleksey Kresanov adına arbiy-tarihiy müzey Aluştanıñ üçünci sanlı mektebinde tamirattan soñ açtılar. Mektepniñ mezunı atayatqan bron maşinasından arqadaşlarına çıqmağa yardım etip, qaramanca elâk oldı. Müzeyde onıñ şeylerini ve fotoresimlerini toplağan. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Bogdan Sinüşin doquzıncı sınıf talebesi. Sınıfdaşlarınen beraber o müzeyniñ rekonstruktsiyasında iştirak etti. Bugün o birinci musafirlerni qarşılay ve ekskursiya keçire. Сегодняшнее открытие Bugünki açıluvnı biz çoqtan planlaştırdıq. Bu tedbirge eki ay evelsi azırlanıp başladıq. Stsenariy tizdik, müzeyni azırladıq, onı tertipke ketirdik. Arbiy-vatanperverlik faaliyeti, bu pek yahşı ve kerçekten de meraqlı olğanını balalarğa köstermege tırıştıq. 1987 sene ocalar kollektivi, şu cümleden qaramannıñ sınıf reberi Aleksey Kresanov aqqında malümat toplap başladılar ve bir yıldan soñ müzey açtılar. Eksponatlar arasında mukâfatlar asılı parad urbaları Aleksey Kresanov ölümden soñ Qızıl Ordu ordeni ile mukâfatlanğan edi. Он был в парашютно-десантном. Kolonnalar çıqarılğan vaqıt o paraşüt-desant otrâdında edi. Bu şeyler olğan vaqıt o yaralanğan adamlarnı qurtardı, olarnı çıqardı, özü ise yaralı edi. Ve böyle etip safdaşlarına yardım eterek özü elâk ola. Er yıl birinci sınıf talebelerini müzeyge alıp keleler. Olarğa Afganistan cenki ve olarnıñ semetdeşi Aleksey Kresanov onıñ qaramanca elâk olğanı aqqında tarif eteler. Naciye Isayeva, Edem Sadikov, Said Velilâyev, Millet içün, Aluşta. Biz vatandaşlarımız aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Raim Zekiryayev istidatlı borazancı, çalğıcı, oca, müteber, usta istegen nağmelerimizni icra ete bile. Amma onıñ icrasında eñ esas şey bu candan çıqqan muzıkadır. Atta muzıka mektebinde ocalıq bu onıñ içün iç toqtamağan improvizatsiya ceryanıdır. Güzel Mambetova devam ete. Raim Zekiryayev içün muzıka bu tek aveslik degil, bu onıñ yaşayış tarzıdır. Onıñ bütün ömüri tuvğan yır ve nağmelerimiznen tolu, çalğıcı borazanınen ayırılmay. Muzıkanen 9 yaştan berli oğraşa ve bu sevimli iş endi 25 yıl devam ete. Muzıkal mektepke yazılmaq içün evden qaçtım. Erte balalıqtan borazan seslerini diñledim. Babam da borazancı. Men bunı pek begene edim. Muzıkal mektepke borazanğa barmaq aqta söz yürsetilgen vaqıt, babam maña bu pek ağır çalğı aleti degeni aqlımda. Raim Zekiryayev ögünde zenaat seçüv meselesi peyda olğan vaqıt iç tüşünip oturmadı. Birden muzıkal oquv yurtqa kirdi. Soñ orduda hızmet etti ve ocalıq etip başladı. Arbiy orkestrge barmağa niyetim bar edi. 2014 senesi Arbiy deñiz quvetleriniñ ştab orkestrine çağırıldım. Soñ tuvğan köyüme qayttım. Muzıkal karyeramı devam ettim. Muzıka mekteplerde ocalıq ettim. Raim Zekeryayev endi sekiz yıldan berli ders bere, eki muzıkal mektepte çalışa, Seytler rayonında ve Canköyde. Onıñ sınıfında ayrı müit üküm süre, er bir talebenen ayrı, 45 daqqalıq ders alıp bara. Muvafaqiyetke irişken talebeleri de bar. O pek yahşı, merametli oca, er şeyni yahşı añlata, men er şeyni yahşı añlayım. Çoq şey yahşı çıqa. Biz beraberlikte çoq şeyni keçtik, çeşit konkurslarda iştirak ettik, ğalip çıqtıq. Bütün ömür muzıkal eser kibi, başında nazik nağme, pişkinlik devirde küçlü simfoniya, öz rolüni añlamağa ve is etmege imkân bergen kişiniñ obrazı ocağa yaqın, dep paylaşa çalğıcı. Balalarğa terbiye ve tasil berüvge özüni bağışlap, öz zenaatında mükemmelleşüvini toqtatmay, çeşit programmalarnı ve usuliyetlerni ögrene, eñ yahşı ve meraqlı malümatnı ögrene ve soñra toplağan tecribesini talebelerge yetkizmege tırışa. Er bir balağa ayrıca yanaşasıñ, çünki balalar çeşit olalar. Birisi keyfsiz kele, daa bir şeyler ola bile. Bunı evelden bilmekniñ çaresi yoq. Klassik eserlerden qırımtatar milliy nağmelerinece o, çeşit eserlerni ustalıqnen icra ete. Amma onıñ icrasında eñ esas şey, bu candan çıqqan muzıkadır. Çalğıcınıñ emegi defalarca çeşit mukâfatlarnen qayd etildi. Bu diplomlar, fahriy yarlıqlar, teşekkürname mektüpleri, olar ocanıñ yüksek ustalığını ve öseyatqan nesilge tasil berüvge büyük isse qoşqanını tasdıqlay. Şimdi men, arzum kerçekleşti, dey bilem. Balalıq arzum amelge keçti. Evelleri men bu avalarnı tek diñley edim, şimdi ise icra ete bilem. Muzıkal mektepte iş Raim Zekeryayev içün iç bir vaqıt toqtamağan improvizatsiya ceryanı. Usta balalarğa meraqlı muzıka alemine yol aça ve bu işini candan seve. Güzel Mambetova ve Akim Bekirov, Millet içün, Seyitler rayonı. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas malümat programması cumaertesi ve bazar künleri saat on yedi buçuqta Ayşe Şulakova neticeleri ile adlı programmamıznı qaçırmañız. Evge alıp kelgen uzun yol. Это событие. Bu vaqia bütün dünya içün tarihiy emiyet taşıy. Qırım baari, bu nasıl olğanı aqqında mahsus levhamıznı seyir etiñiz. Qırımnıñ iqtisadiyatı tam lokdaundan soñ. Neticede bu aman-aman beş milliard ruble bizneske tölevler. Pandemiya devirinde içki turizm, yatırımlar ve Qırımnıñ inkişafı aqqında Cumhuriyetimizniñ iqtisadiy inkişaf veziri Dmitriy Şirâko Millet telekanalına bergen eksklüziv intervyüsında. Sputnik V öz sıñırlarını keñleştire, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ vatandaşı koronavirus aşılamasını yaptırdı. Alıñız nasıl? Pek yahşı, bu pek qolay edi, çoq sağ oluñız. Qırımda mıqyaslı vaktsinatsiya devam ete, beş biñden ziyade Qırım sakini endi ekinci sançını aldılar. OMS polisi yardımınen yapılğan eko. Hastalarnıñ biologik malzemeleri şingen azotta, 169 gradus suvuqta saqlı tutula. Kvotanı bedava elde etmek mümkünmi ve bunıñ içün ne yapmaq kerek? Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar!